Zekhe pen a inn ah Jesu hong tam takteh muhna nam nih hong om hi. Farisaite le mipilte in bangci mu hiam cih leh mawhneipa inn ah Jesu tung ci-in mu hi. Ahi zongin Jesu in a muh takteh bangci mu hiam cih leh Abraham suan in mu zen hi. Tua ahih manin leitung ci le sa tawh i et takteh nidanga zu le sa a nene khat pen hong piangthak vat leh ma hun kha ma cici e cih tawh mumu lai hi ve. Tua pen muhna man lo hi ta hi. Leitung mitmuhna hi mawk hi. Mi khat hong piangthak a a kikhel leh tua a kikhelna pan na muhna panto ding cina, a lui ma hun peka a zu neknek a vava pen nusiatsak ding hi teh. Na muhna laih lecin tua leh amah pen a thupi a mu thei ding na hi ve. Mi khat kikhel in ma hun pek bang zu nene hi a vak thapthap hi. Ahi ciang bel thupi sa mahmah keng ci pong mawk thei. Ama hun lai thupi nawn kei mah. Ahi hang kikhel khinin Jesu le thupi ta ahih manin tua a thupitna tawh na muh theih leh nang pen Pasian mit a nei hi mawk na hi ve. Halleluiah. Pasian muhzia danin i muh theih ding pen thupi mahmah hi ci-in ah a kiphawksak hi hang.